Zih hlaax nyei 16, guei maux hnyangx, yie duqv taux naaiv Namh Dorng Bienh Hungh Lingh Miuc daaih buov hung. O, mbuo kungx buatc yiem wuov fangx hnangv mv duqv taux buatc jiex. Laengz zingh camv gorngv Bienh Hungh duqv njiec, laengz zingh camv fin-mienh duqv njiec naaiv Namh Dorng daaih, เมืองห้วยทราย แขวงบ่อแก้ว daaih bun mbuo yietc zuangx 12 fingx Iu-Mienh yietc zungv daaih gengx fuqv, longx hnyouv haic duqv daaih buatc naaiv Namh Dorng Bienh Hungh Lingh Miuc. La'kuqv mienh aah? Za'nyaav sakv aqv, ba'ziex kangv. 126. Meih sakv gorngv la'kuqv mienh aah? Meih wuov gorngv 129 naaiv. Yie mbuo daaih taux naaiv Bienh Hungh Lingh Miuc, buangh mv zuqc mbuo yiem naaiv laangz zaangc nyei mienh caux buangh mv zuqc yiem naaiv miuc nyei mienh, mbuo duqv buov hung zuqc mv bei, mv zuqc mv bei. Se gorngv zuqc nor se daaih tov laengz zingh, mv zuqc leiz mbuo haaix dauh buatc wuov deix se comment jiex daaih mbuox oc. Laengz zingh camv-camv. Coqv jienv nyei, fai zoux nzengc coqv jienv nyei. Ok, piqv dangh gorngv bun nzuqc daaih mingh. Mv deix taux daaih ทำบุญ yiem naaiv วัด Namh Dorng, Janx-Laauv deic-bung. ทำบุญ ทำบุญ. ทำบุญ ทำบุญ. Daaih taux fioux mbuo nyei วัด, fioux mbuo nyei nduov miuc, fioux liuz mbuo duqv gong-daqv, duqv zeqc-buonc. Puotv ndau, puotv ndau fioux gong-daqv zoux zeqc-buonc. Guei maux ninh zong taaix fuix, zih hlaax nyei 16, zong zeiz yangh hnoi. Yiem ลำปาง Janx-Taiv deic-bung mienh yaac daaih naaiv. Nduov, Janx-Laauv deic-bung Bienh Hungh Lingh Miuc yiem naaiv Namh Dorng laangz, แขวงบ่อแก้ว เมืองห้วยทราย.